ban shana maga ten hta, ndai Malaysia mungdan, Chang Lama Happy Garden, ndum nta kaw shayu shingbyi nga ai, nang tsawra ai na shadang sha anhte kawa, Salang Galau Sau Ying hte e anhte lu kanna, salang jan mahtaw bawp jang ya dinghku kata kaw e, dai lai wa sai September shata kaw 1 ya shani sa, Madu ni Karai Kasang a chyeju ahkaw ahkang san san hte, shi sha nlat hpe shangai hkam la lu saga ai, ya na ma ndai hpe e, ya, tsawra myit hte n gana kaji hku na amying shingteng jaw da ai, Galau Ying Myaw Sut Ja Ban ngu nna, amying shingteng hte ya dai ni na man de hkun lung ai nawku daw jau hpawng rai nga ma ni ai. Shata mi hpring sai re, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na lam rai nga ai. Majan ten kanu, dai ni October shata praw 2 na shani hta, 32 ni hpring ai chyeju shakawn mungga hte rau, ndai kaw kanawn manang ni, dinghku masha ni hte na man de sit hkang lu ga ai, chyeju dum ai, anhte a n-gun sut ai lam hpe nang jahkum sut ya rit. Na na anhte nawku daw jau ai hpawng nnan hpang ai ka-ang jahtum hkra, chyoi pra ai wenyi lam rai ga, akyu ten mahkra hpe, Yesu mying san hta akyu hpyi ap nawng ga ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Anhte shakawn mahkawn nna 12 hpe shakawn ga. Chyeju baw sumhpa jaw ai wa, na chyeju hpe ngai shakawn. Tutnawng e up sin ga Yesu, tsawra myit yawng hte mat gawn. Lamu mung-na ni kungdawn nga, ngai hpe mung sharin ya rit. Mawhkan hta e tsawra dan nga, dai hte hkam sham let ngai si. Dai yang e, nye Ebeneza, tsawra let ngai hkyung da na, dai hta grau na myit hkan nang yang, daw sumsing mung ngai lu ai. Ngai lam dang tsam tsam masha wa, ngai hpe shi nan hkam woi na, Kringba kaw na ngai lawt lu hkra, shi chyoi pra ai sai gaw yang, na a chyeju kumhpa yawng gaw, gade wa ngai hta law jang, Madu e dai chyeju a jaw, nang hta ngai dum mat mai ga. Madu e nye a lam dam ni, nang hte san kau wa mai du. Dai majaw nye myit hpe nang myit, tutnawng e ngai hpe ap u. Grai chyeju kaba sai, dai ni a lu ai shana ginra de rai u ga, ya, ndai zawn e, ani hku, ani ya, na pran hkrum byin ai nga ai dinghku nta gaw, ndai zawn e, kalang bai sa du kawan nga ai, anhte sara kaba, hkawng yan hpe mung, grai chyeju dum ai lam tsun yu ai. Langai a akyu hpyi ra ai lam hpe n chye jang, chyeju dum ga, chye mi tsun yu ai. Rai majaw sai ndai, praw 1 ya shani hta, ndai ni a kasha hpe lu shangai la ai, dai majaw sa sa wa wa re, mayam mahkap gade nga timung, Karai Kasang a shaman chyeju a majaw, atsawm di lu shangai chyinghtai la lu ai, dan na ra rawng ai kaw, karum shingtau ya ai, ya ndai, hkau zau ja shi a ni dum ningtau jan rai nga ai, tu bu hka bu hte, ya manaw manang ni tim, dinghku masha ni tim, anu wa ni hpe, ra n rawng hkra, shanhte hpe na mung, karum ya majaw, yawng hte chyeju dum ai lam tsun yu ai. Dan na, akyu hpyi yu ai lam gaw, ya, Myen mung kaw naw nga nga ai, hkawng maga na, wa hte hkawng maga, yan sa ni hpe, dinghku lahkawng, shanhte a galaw kumhpa ya magam bungli, shanhte yaw shada ai lam mahkra mung, Karai Kasang ra sharawng hku rai u ga, nna, grai hpyi hkrum ya ndai. amyu wa ni mung da, gara de sit ai baw, gara de ang wa gaw, dai wa Karai Kasang hkra sharawng hku rai u ga, ya anhte tsinyam mung ya, sai jem na hpe la taw nga hku rai nga, dai hpe, mahkra gaw shawng lam de mahkra gaw, Karai Kasang hkra sharawng hku rai u ga, nnan dai nta kaw ya shanu nga ai, anhte dinghku lahkawng, gaw ndai dinghku langai, Duna Bawng Nang hkrum mang rum let, ndai nta kaw ma ni hpe woi shalum let woi nga taw nga ai. Magam bungli ni mung yawng hkra de gaw dai jahpawt kat kaw sha galaw hkrai re ai. Yawng hkra de gaw tsinyam kat hte lang ai majaw, kalang marang gaw ru ai jan jau amyu myu hkrum timung, shanhte a ntsa hta mung Karai Kasang galoi mung kawsi makawp maga ya mi, hkyu hkyu ya rit, na, ya. US kaw nga nga ai ya kanau Galau Tingnam hte kahkri ni Dau Nan, shanhte ni dinghku ni hte, shanhte ma US kaw du na ra sai, shanhte a matu ma, ngwipyaw hkam ja let sha galoi mung, awng dang ai lam lu la u ga, Karai Kasang kaw na hkyu hkyu na rit. Na, ya ndai ma ni, kasha ma, shana asak hkrung lam mahkra gaw, Karai Kasang hkra sharawng hku rai u ga, na ngai hku na, dai ni ngai hku na, chyeju hkyen tawn da ai lam nga ai. Ya ngai hku na ya, nye a, anhte wa htinggaw gaw Galau nga, Galau anhte amyu hpe ndai zawn ai nye a ning rai mi dau htan nga ai, htaw bawk ja, shi hku na nye a amyu sha hpe she ngai shaprat ya ai, dai majaw shi hpe mung grai chyeju dum ai, dai na, shi hpe ma ngai kumhpa shagrau na ngai lajang da ai, kumhpa hpawng dum ai. Ndai gaw shi gaw, ya ma, ya shi ngai matut nna, anhte amyu sha ni rawt jat ni kaba wa lam hta, shi kaw na kanu ai kaw na shi gawn ba malaw na rai nga ai. Nye a jan re mung, grai chyeju dum ai lam tsun ai hte, hpa hte n rai. Ai lai wa sai shata April 14 ya shani hta, anhte Starbucks dingwang kaw, ndai Sut Ring ngu ai shingteng amying hte lusha seng hpe hpaw ni htan wa ai. Dai kaw timung, Karai Kasang lawm ya ai majaw, kanoi mauhpa re ai ni hte n dang galaw na bungli hpe timung, shi grai hkut byin mat wa ai, timung Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ya dai seng gaw, ya yu na nye a gawng malai hpe yu shakut ya taw nga ai, anhte a Dau Ze Lagai rai nga ai, shi ntsa hte timung kyu hpyi hkru ya mi. Shanhte kaw bungli galaw ai masha marai masai masum nga ai. Dai ntsa kaw Lagai gaw shi yu ra rawng ai lam n nga hkra, yu lajang taw nga ai, shanhte a ai hpe tim ngai hte ngai, dai hku shangun hte lau ban ai n sawn ai sha, anhte ji gaw yu shada da karum shingtau hkat ai lam, shanhte ntsa hta timung, anhte dinghku ntsa ni grau grau nna, chye myit na, bungli hpe shakut shaja nna, shawng lam de ta, aten n dawm n du hkra, lu tak gindun sa wa na matu timung, Karai Kasang a sharawng hku rai u ga, ngu hku dum wu ai. Dan na dai ni ndai zawn e, ya lamang, ndai mang dat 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 la, dai daw lam a la ai lamang hta, seng ang ai lam hku na, karum ya ai manawng manang ni tim grai nga ai, dai ni hpe ma ngai grai chyeju dum ai. Hkying ten shagu hta timung, shanhte ntsa hta ngwi pyaw simsa ai sha, Karai Kasang gaw si makawp maga ya re, ngai shanhte ni hku yawng ai hku hkrit hkrit yang re, ngai chyeju dum ai sha. Nana wora kumhpa. Kachyi, kachyi. Kachyi rai jang kali ya u. Ga, ma, hkawk ja ma rawt na. Hkam jaw nga jang, jaw pyi jaw dai hku. Hpa re n mu dat na. Rai sa. Ma langai, kachyi langai rai nga. Ma langai. Hkawn hte kalang ni, hkawn let chyeju shakawn, shakawn. chyam hkrang tu amyu ni, grau htam galu kaba lana, mungkan latai dan kaw na, ya du hkra sum ra hkra, hkum sum nga ai le. Shi hpe hkap la kamsham nga ai, anau ni yawng mung Madu a chyeju, hpe rau shakawn, haleluya, goi garu, jahtau nsen, shi a chyeju ni, nang ngai yawng a myit hta hpang sha nga. Shi a chyeju shakawn shagrau na, shi a mauhpa chyeju hkam la na, nang lu n-gun atsam myit nem hpaji mahkra hte tsun ai na. Shi a chyeju shakawn shagrau na, shi a mauhpa chyeju hkam la na. Chyeju kaba sai, anhte hpe hpung nga, shakawn hte Karai Kasang hpe Karai Kasang kaw masin langai hte anhte akyu hpyi ga, akyu hpyi ga i. Mani dai ni htawm hpang prat du hkra, anhte hpe tsawra ai, ring nga ai chyeju hte galoi mung lam ai Yehowa Karai Kasang anhte Wa e, na chyeju kaba la nga ai. Dai ni 2011 ning, October shata praw 2 ya chyoi pra ban sa hkungban shana ga hte, ndai Malaysia mungdan Happy Garden ngu ai, ndai madu nta raw dat hta e, ndai nang madu hpe tsawra hkap la kamsham ai na shada masha ni hte wa, Alau Sau Yi hte e nang tsawra ai shinsha ni kanu kana, jaw bawk ja ni a dinghpring hta, Karai Kasang jaw ya ai kashu kasha, matu mara, shayi sha nlang, Alau Yin Yaw, Sut Ja Ban ngu ai, shayi sha hpe hkam la lu sai hte maren, dai ni gaw chyeju shakawn hkungga hpe, dinghku masha ni hte rau, nta masha ni, ni naw ni makau grup yin manaw manang ni, ning rai sa hkrup tsup nna, Karai Kasang a man de sit shang lu na, hkaw hpang hku ai majaw chyeju dum ai. Karai Wa e, na man de anhte ning rai na sit shang lu na, Karai Kasang a myit ningsang gang lu na hkaw hpang lu ai rai timung, anhte gaw Karai a man hta, Karai Kasang ra ai lam hte nhtan shai nna, chye ninglen shut ai, n dum shani shut ai lam ni law law tawt lai ai ni anhte rai na saga ai. Na a man de anhte akyu garai n hpyi shi yang, anhte a yubak mara ni hpe shawng nnan anhte hpyi yang ga ai. Madu a tsawra myit a marang e, anhte a shut shai ai mara mahkra hpe rawt rawt seng yang kau ya i. Anhte a hpyi jahtau ai lam ni yawng mung Karai Kasang a sharawng awng ai lam, Karai Kasang kaw na myit du myit dik ai lam, Karai Kasang a na hta hkrang hku ai, hku nsen hkungga ni, akyu hpyi ai lam ni, mahkra nang shaman ya rit ga ngu na, Wa hta e akyu hpyi n-gun galaw la ga ai. Karai Kasang Wa e, chyeju dum ai, dai ni ndai galau ni a dinghku kata kaw e, ning rai na, Madu gaw kashu kasha matu mara hkam la shangun ai lam, na chyeju hpe shakawn na lam rai nga sai. Dai ni ndai dinghku kata dat ai wa sai. September shata praw 1 ya shani hta, ning rai na, shayi sha nlat hpe shanhte shangai chyinghkai hkam la lu sai re. Karai Kasang Wa e, ya kaji hku na mung ndai shayi sha hpe, Galau Yin Yaw ngu na amying shingteng jaw da sai. Dai hte maren, kanu maga de na kaji ni mung, ndai shayi sha hpe Sut Ja Ban ngu na amying shingteng jaw da sai. Ya ma ndai, ning rai na Galau Yin Yaw Sut Ja Ban ngu ai amying hte, dai ni galu kaba wa sai re. Ya mani gaw shata 4 hpring nna, dai ni gaw shata 2 ngu na hte ahkam sa wa lu sai. Nhkrang hkam kaja lam hpe shi hkam la ai majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe ja ja shakawn hpa rai nga ai. Karai Kasang Wa e, ya ndai ma a matu, anhte yawng mung, hkungga hpung hku na mung hkap hkalum nga ai, kabu nga ai, kanu Madu Kawa hku na mung kabu gara let ngu re na, ma hpe lum la ai lam, hpung masha ni hku na mung ngu re shagrau ai lum la ai lam hpe anhte galaw nga ai. Dai buga de nga ai kaji kawoi ni, kani katsa ni, kabu kamoi ni, yawng mung